Si las parroquias no son sinodales y misioneras, tampoco lo será la Iglesia. Esto lo escribía el Papa Francisco el año pasado en una carta a los párrocos. En cada comunidad parroquial vive, palpita la fuerza del Espíritu Santo para lograr que en toda la Iglesia podamos caminar juntos. En este tiempo en que hay sacerdotes que van cambiando su lugar de atención pastoral de una parroquia a otra, recemos especialmente para que podamos todos abrir el corazón a la conversión pastoral y misionera. Que Dios te bendiga, la Virgen nos sigue acompañando.